Ho esforsu maka'as, zona mesak konsege manán Amizade ho skor 3-2 iha kompetisaun Liga Voleibol Timor-Leste. Kompetisaun Liga Voleibol de Timor-Leste segundu divizaun iha époka sestu 2026 entre klube zona mesak kontra ekipa Amizade realiza iha kampu voleibol Sekretáriu Estadu Juventude Sional Dili iha loron sesta, loron 7 fulan Agostu tinan 2026. Iha jogu entre klube voleibol rua ne'e, jogadór sira halimar ho maneira jogu ne'ebé di'ak no hatudu tékniku jogu bonitu ho smash, passing no block, atu hatudu ba ema ne'ebé asiste jogu ne'e katak klube ne'ebé maka joga di'ak liu. Iha primeira parte jogu entre klube voleibol zona mesak kontra ekipa Amizade, klube ne'ebé maka sai manán-na'in maka klube zona mesak ho skor 25-19. Iha segundu parte jogu entre klube voleibol zona mesak kontra ekipa Amizade, klube ne'ebé maka sai manán-na'in maka klube voleibol Amizade ho skor 25-22. Iha terseira parte jogu entre klube voleibol zona mesak kontra klube voleibol Amizade, klube ne'ebé maka sai manán-na'in maka klube voleibol Amizade ho skor 25-21. Iha kuartu parte joga entre klube voleibol zona mesak kontra ekipa klube Amizade, klube ne'ebé maka sai manán-na'in maka klube voleibol zona mesak ho skor 25-13. Iha kintu parte joga entre klube voleibol zona mesak kontra ekipa husi klube Amizade, klube ne'ebé maka sai manán-na'in maka klube voleibol zona mesak ho skor 15-4. Ho rezultadu ne'e hatudu katak klube voleibol zona mesak maka sai manán-na'in hasoru nia adversáriu klube Amizade ho skor 3 a 2. Leo Gonçalves, STL News.